Halo Healthies, perkenalkan nama saya Cinta Dewisni dari tingkat 1A. Di sini saya ingin membuat video praktik tentang etika batuk dan bersin. Pertama, kita bisa menutup hidung dan mulut kita menggunakan siku atau pergelangan tangan kita dan juga telapak tangan ketika kita ingin bersin dan batuk. Kedua, kita bisa menggunakan tisu sebagai alat untuk menutup hidung dan juga mulut ketika batuk. Yang ketiga, kita bisa menggunakan masker di saat kita sudah mengetahui bahwasanya kita sedang flu atau juga batuk. Sekian dari video saya ucapkan terima kasih. See you next time.